Noswaith dda, a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Ffrangeg uwch gyfrannol, a chael ei rhedeg gan Madden Griffiths o Ysgol Gyfun Cwm Rhymni. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athrawes yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, a byddwn yn ymdrechu I ateb eich cwestiwn mor gyntyd â phosib. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio gyda'r recordiad a'r adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-ysgol o dan yr adran Carlam Cymru. Bonjour, on va commencer. Bonjour, bienvenue. Croeso I sesiwn 2, sesiwn adolygu 2 ar gyfer uwch gyfrannol Ffrangeg. Les objectifs pour ce soir. Numéro 1. Defnyddiwch restr wirio ar gyfer y cwestiynau darllen. Edrych ar y gwahanol mathau o gwestiynau. Syniadau ar sut I baratoi am y cwestiynau darllen. Felly, yn y sesiwn yma, rydyn ni'n mynd I fod yn ffocysu ar y cwestiynau darllen sydd yn dod ar uned 2 yn yr arholiad uwch gyfrannol Ffrangeg yn mis Medi, yn ddyheiriadau yn mis Mai neu mis Mehefin. Defnyddio'r rhestr wirio, felly rhan gyntaf les objectifs. Defnyddio'r rhestr wirio. Pam ydy'r rhestr wirio yn bwysig? Mae'r rhestr wirio yn helpu chi roi strwythur I ddilyn wrth chi gwblhau'r cwestiynau darllen yn y papur arholiad. Edrychwn ni nawr ar y gwahanol fathau o cwestiynau darllen fydd yn dod yn yr arholiad uned 2. Mae'r arholiad yn cynnwys ymarferion gwrando, darllen, cyfieithu ac ysgrifennu traethawd. O fewn y 2 awr a hanner, dylech dreulio tua 30 munud ar y cwestiynau darllen, ac mi fydd y cwestiynau darllen yn cael ei ffeindio yn adran B o'r papur. Gall y cwestiynau darllen fod yn gwestiynau aml ddewis, lle mae rhaid I chi ddewis allan o nifer gwahanol o atebion, cwestiynau llenwi'r bwlch, lle mae rhaid I chi edrych ar pa eirfa sydd yn ffitio mewn bwlch priodol, a cwestiynau crynhoi neu cymathu. Cymathu yw assimilate, lle byddwch chi'n darllen gwybodaeth, ac yna, ar gyfer y cwestiynau crynhoi a cymathu, mae gofyn I chi creu rhyw fath o grynodeb gyda'r wybodaeth rydych chi wedi darllen. Mae trefn y brawddegau sydd yn dilyn y darllen ar gyfer pob cwestiwn yn crefn y darllen ei hunan. Hynny yw, mae'r trefn y cwestiynau neu y brawddegau yn dilyn yr hyn rydych wedi darllen, a hefyd mae'n amlwg mi fydd yr atebion yn dod yn trefn y darllen hefyd. Yn y cwestiynau crynhoi neu cymathu, mae'r brawddegau sydd wedi eu paru ar ddiwedd eich ateb yn creu crynodeb o'r darllen greiddiol. Le succès en 7 étapes. I ddechrau, rydyn ni nawr yn mynd I edrych ar rhestr wirio ar gyfer un fath o'r gwahanol fathau o cwestiynau, ac yna byddwn ni'n edrych ar gwestiynau hun. Cam 1. Darllenwch drwy'r cwestiwn I weld beth mae angen I chi wneud mwyn ateb y cwestiwn. Cam 2. Darllenwch drwy bob opsiwn ar gyfer y dewis lluosog a'i hynodi a'i hystyr. Felly, yn y cwestiwn yma, rydyn ni'n mynd I fod yn ffocysu ar y cwestiwn lluosog. Darllenwch drwy'r testun ar gyfer y cwestiwn hwn yn ofalus. Ystyriwch bob opsiwn dewis lluosog yn unigol. Rhagwelwch yr hyn y gallech ddisgwyl I bob opsiwn fod yn gywir, a diystyrwch yr opsiynau sydd ddim yn berthnasol.
Chwiliwch am unrhyw fanylion allan newid eich dealltwriaeth, enghraifft cyfystyron, gwrthystyron, cytrasau, negyddion, amserau ferf, cyd-destun, yn ogystal â'r oedolyn sy'n adrodd y testun ac ati. Cam 6. Darllenwch trwy'r testun yn ofalus ac yn gronolegol cyn dewis yr opsiwn cywir ar gyfer pob cwestiwn unigol. Cam 7. Gwnewch yn siŵr bod yr opsiwn rydych wedi ei ddewis yn gwneud synnwyr o fewn y frawddeg a'r cyd-destun ar gyfer y cwestiwn hwn. Felly i atgoffa chi, darllenwch y cwestiwn, yna trwy bob opsiwn ar gyfer y dewis lluosog a nodi'r ystyr. Yna darllenwch trwy'r testun, ystyried pob opsiwn dewis lluosog fesul 1, ceisiwch gweithio allan pa'r un sydd yn ffitio orau ac yn gwneud synnwyr. Cwestiwn crynhoi o bapur uwch gyfrannol Ffrangeg 12 Haf 2018. Rydyn ni nawr yn mynd i edrych ar y cwestiwn yma fel enghraifft. Ar gyfer y cwestiwn yma, comprendre la question. Voici les instructions. Lisez cet article publié par le Figaro. Faites correspondre les débuts de phrases et les fins de phrases pour faire un résumé de l'article. Vous aurez besoin de 5 fins de phrases seulement. Dyma'r cyfarwyddiadau ar gyfer y cwestiwn. Bydd hyn yn eich helpu i ddeall ar hyn sydd angen i chi wneud. Je suis désolé. Mae'r cyfarwyddiadau yn dweud wrthoch chi bod yr erthygl, cet article, yn dod o bapur newydd. Le Figaro, c'est un journal français. Mae'n dweud fait correspondre. Mae'n chi gysylltu pob dechreuad brawddeg a diwedd brawddeg. Mae'n chi fod yn ofalus. Dim ond 5 dechreuad brawddeg sydd, ond mae yna 12 diwedd brawddeg. Ici, vous aurez besoin de 5 fins de phrases seulement. Felly mae'n amlwg, dim ond 5 sydd angen, ond mi fydd 7 yn weddill. Voici le texte. Lisez le texte entier pour comprendre ce qui se passe et quel est le thème. Je vais vous donner un petit moment. Os ydych chi wedi ymuno'n fyw, roedd e funud i chi nawr i ddarllen trwy hyn. Os ydych chi'n gwylio'r recordiad, stopiwch y recordiad i ddarllen trwy'r erthygl yn ofalus. Wrth chi ddarllen trwyddo fe, rydw i'n siŵr eich bod chi'n mynd i sylweddoli fod yna eirfa cysylltiedig ag addysg ac hyfforddiant a swyddi. Felly dylai hyn helpu ffocysu eich meddyliau o safbwynt o ba thema mae'n dod. Par exemple, l'école, formation, un métier, le jour de l'examen, un enseignant, une carrière, un apprentissage, le travail, des épreuves, BEP, jeunes, les séjours pratiques, les employeurs. Felly, yn syth wrth edrych ar y eirfa, cofiwch bod yn cysylltiedig gyda swyddi, addysg ac hyfforddiant. Bien, vous avez lu. Felly, dylech nawr wedi deall y gist ac dechrau dod i adnabod beth sy'n deall yn y darn. Cofiwch yn nodi'r darn hefyd gyda geirfa rydych yn deall enghraifft. I helpu chi wrth chi edrych ar y cwestiwn nesaf. Maintenant, regardez à gauche les débuts de phrases. Ici, à droite, les fins. Il y a 5 débuts.
L'article suggère que l'examen Emilien à l'école de les étudiants prennent. Ici aussi un exemple. Cofiwch wirio I weld os mae yna enghraifft. A mi fydd hyn yn dangos I chi eto beth sydd angen I chi wneud. Felly fan hyn, le début et la fin ont créé, okay, le début et la fin ont créé une phrase entière. En 2014, on a établi un lycée spécialement adapté, etc. OK. Felly, nawr, rydych chi'n mynd I feddwl, sut ydw i'n mynd I fynd at hyn? Nawr te. Meddyliwch. Okay? Dwi wedi esbonio'n barod, dechreuad, cofiwch edrych ar enghraifft. Wedyn, diweddiadau. Cofiwch ni fydd angen pob un, dim ond 5 ohonyn nhw. Felly rydyn ni'n mynd I weld yn syth bod yna 7 sydd yn mynd I fod yn weddill unwaith eto. Maintenant, okay, felly, sut ydych chi'n mynd I fynd ati I benderfynu? Okay? Cofiwch be wedys I bod dechreuad cwestiynau fan hyn, dechreuad y brawddegau, unwaith rydych chi wedi paru nhw gyda'r diwedd y cwestiwn, mae holl beth yn mynd I greu crynodeb o'r erthygl rydych chi wedi darllen, ac mae rhai ni yn dod yn nhrefn yr erthygl ei hunan. Felly, mae rhaid I ni edrych ar ba fath o ddechreuad brawddeg yw e, ac yna ystyried y fath o beth rydyn ni eisiau ar ôl. Ac fel hyn, rydyn ni'n gallu gweithio mas pa rifau neu pa opsiynau fel diwedd brawddegau yn mynd I ffitio pa lythyren. Okay? Par exemple, ici, l'article suggère que. Mae'r erthygl yn awgrymu bod. Okay? Felly, ystyriwch pa fath o air sydd yn mynd I ddilyn y dechreuad brawddeg. Felly, ar y slaid nesaf, rydyn ni'n mynd I edrych ar hyn mewn mwy o fanylder. Okay? Jyst I'ch goffa chi, dim ond 5 sydd angen. Okay. Felly, l'article suggère que. Okay? Nawr, fan hyn, rydyn ni'n gwybod bod ar ôl que, mae angen gofrych. Hynny yw, subject. Rhywbeth fel je, tu, rhywbeth fel, par exemple, les discours, les cours. Dydyn ni ddim yn mynd I gael berf yn syth ar ôl que dyn ni fan hyn. Okay? Mae angen gofrych. Felly, enghraifft. Okay? Par exemple, allwch chi edrych yn syth bod yw rai ohoni ddim yn mynd I ffitio. B. L'examen. Mae'r arholiad. Felly mae'n amlwg bod mae angen, efallai, okay, regardez, mae angen berf ar ôl godrych y frawddeg. Cofiwch y godrych yw'r subject, a godrych y frawddeg fan hyn ydy l'examen, yr arholiad. Okay? Emilien, okay, c'est une personne. Encore. Felly mae angen berf. Felly rydyn ni'n mynd I weithio mas wedyn, par exemple. Emilien est numéro 9. Emilien des cours en classe et font des stages. Dydy hwn ddim yn mynd I gyd fynd, achos does dim berf o ddechrau fan hyn. A hefyd mae'r berf sydd yn y frawddeg yn lluosog fyna, ond does dim berf ar y diwedd fan hyn. Wedyn, à l'école, felly yn yr ysgol DJ, okay, mae angen eto rhan o frawddeg sydd y berf ynddo fe. Okay? Ac après, les étudiants prennent, felly mae'r disgyblion y myfyrwyr yn cymryd, angen gwrthrych, object. Felly mae gyda chi'r ferf, felly mae angen I chi rhywbeth sydd yn dod ar ôl hynny nid. Okay? Weithiau, falle bysych chi yn cael rhywbeth fel, os oedd y ferf fan hyn yn cymryd berf enw, neu bysych chi yn gallu cael berf, ond nid fan hyn. Okay? Felly, meddyliwch yn ofalus pa fath o ateb allwch chi cael fan hyn. Okay? Par exemple, eich goffa chi. Okay? A, l'article suggère que. Okay? Mae angen ferf. Okay? Felly, wrthych chi wylio'r recordiad nawr, beth gallwch chi wneud yw I fynd nôl at y darn ei hunan,
Okay? I fynd nôl at y darnau hunan, ac yna i benderfynu pa rai o raini sydd yn gwneud synwyr, okay? A pa rai sydd ddim. Gwnewch yn siŵr bod chi'n ystyried nhw un ar y tro a bod yn gwneud synwyr yng nghyd-destun y darn. A cofiwch unwaith eto bod mae hyn yn creu crynodeb o'r darn. Voici les réponses. Awgryma wrth chi wedi recordio, eich bod chi'n stopio cyn bod chi'n dod i'r slide yma i weld yr atebion. Mais pour vous montrer ici, okay, l'article suggère que. Felly fan hyn, wedyn ni bod angen goddrych. Okay? Subject, felly le nombre d'étudiants, y nifer o fyfyrwyr. Felly mae erthygl yn awgrymu bod nifer o fyfyrwyr. Voici, okay? Okay? Dyma'r goddrych. L'examen, on a dit un verbe. L'examen consiste. Consiste est le verbe. Emilien a appris. Mae Emilien wedi dysgu. Donc le verbe, c'est au passé. Felly fan hyn, wedyn ni rhan o frawddeg gyda berf ynddo fe. Les cours sont accessibles. Felly mae'r gwersi. Okay, gallu cael mynediad heb dalu. Les étudiants prennent. Felly mae gyda ni'r gwrthrych, object, des cours en classe. Gwersi yn y dosbarth. Felly, dyle hyn naw cyd-fynd gyda beth welwch chi ar y slaid. Felly, wrthych chi'n gweithio trwy'r diwedd y gyfer pob un, mae rhaid i chi ystyried pa fath o beth sydd angen ar ôl dechreuad y frawddeg. Felly, dyma'r atebion, un diwedd y gyfer pob dechreuad. Nawr edrychwn ni ar y cwestiwn crynhoi. Aml ddewis, a mae'r cwestiwn yma yn dod o bapur 2019. Okay, donc comprendre la question. Comprendre la question. Okay. Lisez cet article publié par France 24. Cochez les fins de phrases A, B ou C pour faire un résumé. Felly, dyma'r cyfarwyddiadau. Mae hwn yn mynd i helpu chi unwaith eto i ddeall y hyn sydd angen i chi wneud. Cyfarwyddiadau yn dweud wrthych chi, felly lisez cet article, bod erthygl wedi cael ei argraffu gan y sianel teledu France 24. Cochez les fins de phrase. Mae'n chi ddewis y diwedd cywir ar gyfer pob dechrau brawddeg, ond y tro yma mae dewis o 3 diwedd brawddeg ym mhob cwestiwn gennych. Felly cofiwch chi gofod ystyried pob un yn ei tro. Okay. Maintenant, voici le texte. Donc, os ydych chi wedi ymuno'n fyw, roedd a funud i chi ddarllen trwy'r erthygl ei hunan. Os ydych chi'n gwylio'r recordiad, cofiwch i stopio'r recordiad i roi amser eich hunan i ddarllen trwyddo fe. Cofiwch unwaith eto, felly mae'n syniad i chi anodi eirfa rydych chi'n ddeall. Donc, continue. Felly, dylech chi wedi ddarllen trwyddo fe chydig o weithiau nawr i ddeall y thema. A rydyn ni'n gallu gweld bod y thema, okay, le thème, c'est le Louvre, mais c'est pas le Louvre à Paris. Okay. Il est un contrat, felly mae'n cytundeb rhwng Ffrainc a'r Emirates, yeah, United Arab Emirates, i greu un Louvre. Okay. Très bien. Donc, maintenant, voici les questions. Numéro 1, donc il y a 5 questions. Le musée d'Abu Dhabi sera ouvert au public. L'un des bouts était Abu Dhabi paiera une grosse somme pour. Dans le golfe Persique, on a dû faire face. Ou le Louvre à Abu Dhabi. Nawr, fe welir y tro yma, okay, bod
dewis dych chi o 3 pob tro. Felly, am o ddewis y tro yma, felly mae rhaid i chi ddewis, il faut choisir A, B ou C pour terminer la phrase. Et après, les 5 phrases vont créer un résumé du texte. Okay? Je vais vous donner un moment. Okay? Je vais vous donner un moment à lire les phrases et ici, les choix. Les choix. Okay? Dywisiadau. Okay, felly. Okay, felly dechreuad pob brawddeg ar opsiynau aml ddewis fel diwedd i bob un. Okay, et voici les réponses correctes. Okay, le musée sera ouvert le 11 novembre. Donc, si on retourne, okay, ici, felly ouvrir ses portes, felly dyna le bys chi wedi ffeindio'r ateb, ouvrir ses portes, felly agor ei drysau, le 11 novembre. Okay, etc. Okay, donc voici la réponse. Felly cofiwch, unewch yn siŵr bod eich dewis yn gwneud synwyr yng nghyd-destun y darn rydych chi wedi ddeall. Okay? Felly, yr hyn chi'n ceisio gwneud, chi'n ceisio cysylltu rhywbeth o'r dewisiadau fan hyn, diwedd, okay, opsiwn o ddiweddiadau brawddeg, i'r erthyglau hunan. Et voici les réponses encore. Felly dyma'r atebion. Unwaith eto, un diwedd ar gyfer pob dechreuad. Ok, un autre succès en cet état. Ok. Maintenant, on va continuer avec une autre sorte de question. Felly, dyma'r cwestiwn lle mae rhaid i chi llenwi'r bylchau. Ok. Yn y darn ei hunan. Felly, darllenwch drwy'r cwestiwn i weld beth mewn i chi wneud mwyn ateb y cwestiwn. Wedyn, darllenwch drwy pob opsiwn ar gyfer y bylchau a'i hynodi. Darllenwch drwy'r cwestiwn a'r testun. Ystyriwch bob bwlch yn unigol. Rhagwelwch yr hyn y gallwch ddisgwyl i weld i bob opsiwn fod yn gywir. Felly mae rhaid i chi edrych ar yr eirfa ac y gramadeg sydd o amgylch y bwlch, a byddwn ni'n edrych ar hwn mewn munud. Okay? Chwiliwch am unrhyw fanylion all newid eich dealltwriaeth. Cyfystyron, cytrasau, negyddion, amserau ferf, cyd-destun, yn ogystal i unigolyn sy'n siarad ac ati. Okay? Mae hwn yn bwysig. Okay? Cofiwch cyfystyron, okay? Geiriau gyda'r un ystyr. Okay? Cytrasau, cognates. Darllenwch trwy pob brawddeg cyn dewis y gair ar gyfer y bwlch. Gwnewch yn siŵr fod y gair chi wedi dewis yn gwneud synwyr o fewn y frawddeg a'r cyd-destun ar gyfer y cwestiwn. Okay? Et voici un exemple. Felly mae'r enghraifft o gwestiwn llenwi bylchau yn dod o bapur eto haf 2019. Mais pour commencer, il faut comprendre la question. Okay? Voici les instructions. Lisez cet article et mettez le mot correct qui manque dans les blancs. Ici, il y a 5 points. With eto, mae'n dweud wrth chi mewn cronfrachau. Rydyn ni'n dod i arfer hyn. Nawr ydyn ni sawl fag sydd a'r cyfarwyddiadau. Helpu chi ddeall beth sydd angen chi wneud. Lisez cet article. Okay. Wrth gwrs, ni'n ffocysu ar y cwestiwn y darllen, felly rydych chi'n arfer gyda'r cyfarwyddyd lisez, darllenwch. Mettez le mot correct. Okay. Chi'n dewis y gair cywir ar gyfer pob blwch. Okay. Voici le texte avec les blancs. Blanc 1, 2, 3, 4, 5. Nawr te, yr awgrym
oedd yn le succès en cette étape bod chi'n edrych ar y iaith, edrychwch ar y geiriau sydd o amgylch y bylchau i helpu chi penderfynu pa fath o air sydd angen i chi fynd i mewn i'r erthyglau hunan. Okay? A cofiwch mae gofod gwneud synwyr. Ond cyn i ni wneud hyn, ac ar ôl i chi ddarllen trwy hyn chydig o weithiau, rydyn ni'n mynd i wneud rhywbeth arall i'ch helpu chi. Okay, felly, meddyliwch am y fath o air sydd angen ym mhob blwch. Par exemple, un verbe, un infinitif, un adjectif, un chiffre, etc. Okay. Et voici encore la même chose. Now, voici le choix. Felly, dewis y geiriau. Felly, mae'n syniad nawr, cyn i chi hyd yn oed yn ddechrau meddwl am llenwi bylchau, a bod chi'n darllen trwy'r atebion sydd ar gael i chi, unwaith eto, okay, regardez, 1, 2, 3, 4, 4 multiple 4, okay, 16 mots, et si on retourne 5 blancs. Felly, mae yna lawer mwy o opsiynau sydd angen arnoch chi ac un gair ar gyfer pob blwch rydych chi'n mynd i ddefnyddio. Okay? Felly, cyn i chi ddechrau llenwi'r atebion, okay, meddyliwch am y fath o eiriau sydd o flaen chi. Par exemple, okay, ydyn nhw ansoddeiriau, ydyn nhw'n berfau sydd wedi cael eu rhedeg, ydyn nhw'n berfenwau, ydyn nhw'n rhifau, oes enw, noun, oes ansoddair, adjective, oes adverb. Okay? Et voici une suggestion. Okay? Rhywbeth sydd yn gallu helpu chi yw i greu grid bach, okay? Ac yna, unwaith rydych chi wedi nodi'r geiriau, hynny yw, mae'n syniad i chi hyd yn oed i ysgrifennu lawr beth yw'r ystyr. Okay? Yn eich grid bach, par exemple, chi'n gallu gwneud hyn yn Gymraeg. Verb. Okay? Berfau. Infinitif. Berfenwau. Hynny yw, cofiwch, l'infinitif, ce qu'on trouve dans le dictionnaire. Okay? Dyma'r ffurf y ferch chi'n ffeindio yn y geiriadur. Par exemple, lire, darllen, to read. Les adjectifs, ansoddeiriau. Les noms, enwau, nouns. Autre, pethau eraill. Okay? Okay. Et après, dressez une liste. Dechreuwch trwy roi nhw yn y llefydd rydych chi'n meddwl dylwn nhw fynd. Par exemple, okay? Commence. C'est un verbe et ça vient du verbe commencer. Nawr rydyn ni'n gwybod bod commence wedi cael ei redig o'r ferf commencer a commence yn gorffen gyda fan hyn, yn naill ai'n gallu bod y trydydd person unigol neu y person cyntaf unigol. Rydyn ni'n gwybod wedyn, wrth edrych ar y bocs fan hyn, par exemple, mourir, tuer, yn gallu bod yn berfenwau, achos rydyn ni wedi dysgu bod berfenwau yn gorffen gyda ir, o re, mordre. Les adjectifs, par exemple, bon, vert, okay? Les noms, okay? Yr enwau, nouns, sécurité, maladie, pays, et autres, pethau eraill, okay? Par exemple, don. Okay? Ac mae hyn yn helpu chi benderfynu pa fath o air sydd angen. Okay? Vous pouvez finir la liste. Okay? Wrthych chi wylio'r recordiad, rydych chi'n gallu stopio'r recordiad fan hyn i gwblhau'r tabl. Ond mae hyn yn syml iawn ac yn gyflym i chi wneud yn eich arholiad. Okay. Maintenant, okay, je vais vous montrer les réponses. Okay. Nawr, dwi'n mynd i ddangos yr atebion i chi, ond rydyn ni'n mynd i edrych ar atebion i ni weld pam ydy'r gair wedi cael ei ddewis ar gyfer yr ateb. Okay. Si on commence par exemple, si on commence avec numéro 1.
OK? On va retourner, je suis désolée. Si on commence avec numéro 1, ici. So, on a, OK, on a mis mon pays. Mon pays. Felly, dyma wedi neidio. OK, mon pays. Felly, mae mon o flaen pei yn dangos i chi bod y gair naill sydd yn dod nesaf yn mynd i fod yn enw, okay, noun, a mae naillau yn wrywaidd, neu mae'n gair sy'n dechrau gyda llafariad. Okay, par exemple, mon ami. Okay. Felly, ond mae Rwanda yn mynd i roi y cliw i chi. Okay? Mon pays. Puis, numéro 2. Un blanc climat. Okay? Un blanc climat. Felly, rydyn ni'n gwybod wrth edrych ar un bod un yn dod o flaen enw sydd yn wrywaidd, bod yr enw yn unigol. Okay? Singular. Ac yna, mae'n amlwg, yn y bwlch fan hyn, rydyn ni'n mynd i gael ansoddair. Felly, wrthych chi fynd nôl i'r restr i edrych, okay? A efallai edrych ar gwahanol fath o ansoddeiriau sydd, bysach chi wedi penderfynu ar bon climat. Par exemple, un vert climat, bys o hwn ddim yn cyd-fynd fan hyn, bys y fe achos mae fer yn ansoddau sydd yn dod ar ôl yr enw. A rydyn ni'n gwybod bod bon fel ansoddair yn dod o flaen. Okay? Un bon climat. OK. On continue. Numéro 3. OK. Pourquoi penses-tu que je... Right. Felly. Okay. Mae je yn dangos yn rhoi cliw i chi yn syth. Je, a wedyn ma fi. Does dim berf gyda chi. Felly mae angen i chi cael ferf wedi redeg ar ôl je. A rydyn ni'n gwybod taw je di'r person cyntaf unigol. Ac yna, mae yna cliw arall i chi fan hyn. Okay. Depuis 20 ans. Okay. Depuis 20 ans. Felly rydyn ni'n gwybod bod gyda depuis rydyn ni'n cael amser ferf penodol. Okay. Felly mae'r cwestiwn yn dweud, pourquoi penses-tu que je construis ma vie ici depuis 20 ans? Pam wyt ti'n meddwl fy mod i'n adeiladu fy mywyd yma ers 20 mlynedd? Felly chi wedi bod yn adeiladu eich bywyd yn ers 20 mlynedd a dyna beth sy'n digwydd. Felly ni'n gwybod bod mae angen ferf yn yr amser presennol. Okay, felly on a choisi construit. Allai ddim wedi bod, par exemple, si on retourne, allai fe ddim wedi bod, par exemple, tuer, achos mae hwn yn ferf enw. Il faut faire attention. Okay? Il faut faire attention. Felly allach chi wedi edrych efallai ar hefyd commands. Ond wrthych chi ddarllen trwy, bysach chi wedi ffeindio bys hwn ddim yn ffitio. OK. Numéro 4. OK. Moi, je cherche la sécurité. La sécurité, c'est la réponse. La. Mae la yn rhoi cliw i chi yn syth. Bod ar ôl la, a mae coma fan hyn, rydyn ni'n mynd i gael enw, noun. Okay? La sécurité. Et après, numéro 5. Mourir, c'est l'infinitif. Okay? Mourir, c'est l'infinitif. Nerte, regardez ici. On ne craint pas d'eux. Felly, craindre d'eux. Okay? Craindre d'eux. Felly, fan hyn, on ne craint pas d'eux. Felly, dydych chi ddim yn ofni. Mae craindre d'eux yn cael ei ddilyn gan ferf enw. Felly, wrthych chi adolygu a pharatoi mewn arholiad, cofiwch i ddysgu berfenwau sydd yn cael ei ddilyn gan a, neu dy, wedyn y berfenw, neu jyst berfenw yn syth. Achos mae hwn yn y bôn, yn ymarfer gramadegol. Okay? Felly byddwch chi'n dod i weld nawr taw mourir ydy'r un sydd yn ffitio gorau. OK, très bien. Felly cofiwch, dyma'r gwahanol fathau o gwestiynau sydd yn adran B yn 1 a 2 yn eich arholiad ar ddiwedd y flwyddyn. Okay?
Felly, gwnewch yn siŵr ei bod chi'n fynd nôl trwy'r recordiad I weld y gwahanol fathau o gwestiynau a sut byddwch chi'n gallu datrys nhw. Okay, felly mae encore les réponses, une réponse pour chaque blanc. Okay? Et maintenant, okay, sut ydych chi'n gallu paratoi ar gyfer y cwestiynau darllen a deall? Felly, sicrhewch eich bod yn deall rôl elfennau iaith. Hynny yw, y gramadeg rydych chi wedi dysgu yn ystod flwyddyn uwchgyfrannol, a hefyd y gramadeg wnaethoch chi ar gyfer tygau ac isla yr ysgol. Felly, rôl elfennau iaith, par exemple, ansoddeiriau, arferfau, arddodiadau, a y rôl rydych chi moyn deall yw'r rhai mewn brawddeg. A dyna'r rai rydyn ni newydd edrych arno enghraifft yn yr ymarfer llenwi bylchau. Okay? Felly, adolygwch eich gramadeg yn ofalus. Wrth adolygu geirfa, okay, nhw wedi geirfa themau, ceisiwch ddysgu geiriau cyfystyr. Hynny yw, geiriau gyda'r un ystyr, fel eich bod chi yn gallu ehangu ar eich geirfa. Okay? Par exemple, le bouquin, efallai yw'r gair sy'n gallu cael ei defnyddio mewn erthygl, ac yna, yn y cwestiynau na'r dewis atebion, efallai byddwch chi'n dod o hyd le livre, le bouquin, le livre, llyfr, yr un ystyr. Un autre, par exemple, les vêtements et les habits. Okay? Les vêtements et les habits, dillad. Un travail et un boulot. Chi wedi dod o draws hyn, rydw i'n siŵr, ar gyfer tygau. A hefyd, ceisiwch adolygu geiriau gwrthystyr, okay? Antonyms. Par exemple, les infinitifs augmentés, cynyddu, diminuer, gostwng. Okay? Mae'n syniad wrth chi adolygu geirfa eich bod chi'n defnyddio geiriadur I ddod o hyd I geiriau cyfystyr a geiriau gwrthystyr. Ymarferwch ddarllen erthyglau ar-lein. Erthyglau rydych chi wedi astudio yn y dosbarth, a hefyd cwestiynau cyn bapurau ac ati. Mae'n modd hyd yn oed I chi ymarfer darllen enghraifft y sgript ar gyfer cwestiynau gwrando, achos mae hyn I gyd yn helpu eich dealltwriaeth. A hefyd I helpu chi ddysgu geirfa. Wrth ddarllen, beth bynnag rydych chi'n darllen, chwiliwch am eiriau allweddol. Hynny yw, oes na deitl. Chwiliwch am geiriau cytras, geirfa bynciol, ystadegau, rhifau ac ati. Dysgwch ychydig o faux ami. Nawr, mae faux ami ydy geiriau sydd yn edrych efallai fel gair chi'n adnabod yn Saesneg efallai, neu hyd yn oed yn y Gymraeg, ond mae'r ystyr yn hollol wahanol. Et voici des exemples. Par exemple, okay? Attendre. Os ni'n meddwl yn Saesneg, bys hwn yn meddwl attend yn Saesneg, ond dyw e ddim yn meddwl mynychu, mae'n meddwl aros am. Okay? Par exemple, sensible. Okay? Falle bysych chi'n meddwl bod yn Saesneg bod hwn edrych fel sensible, ond nid call yw'r ystyr, ond sensitive. Un autre, par exemple, journée. Okay? Mae'n swnio fel journey yn Saesneg yw e, ond nid taith yw e. Okay? Le sens yw dydd. Un autre, par exemple, librairie. Mae'n swnio fel library unwaith eto yn Saesneg, ond nid llyfrgell yw e. Siop lyfrau. Felly, wrth chi adolygu a pharatoi ar gyfer eich tasgau darllen yn yr arholiad, beth am wneud rhestr o les faux amis a dysgwch nhw? Merci. Cofiwch, os rydych chi wedi ymuno'n fyw, mae cwestiynau gyda chi, mae croeso chi ysgrifennu nhw yn y blwch holi ac ateb. Et pour finir, chez vous, dyma jyst I atgoffa chi bod mae Cybac wedi cyhoeddi trefnyddion gwybodaeth uwchgyfrannol, a mae nhw ar y link yma, I helpu chi fel dechreuad I ddysgu geirfa thema, ac hefyd mae yna adnoddau gramadegol I helpu chi adolygu ar y link yma.